Tuaj los phooj ywg, koj twb tuaj txog tom twg cas tuaj txog tsis hais lus li mas, thiab ntev luaj no mam tuaj saib kuv, muaj dab tsi phooj ywg? Tuaj kiag lom zem dhau tsis qab pom koj li phooj ywg, nkag tshav rog ces lom zem lom zem ces tsis qab pom koj li, koj tuaj muaj dab tsi phooj ywg thiab cas tuaj tsis hais kuv paub li? Twb tuaj txog ib pliag saum no, yeej xav tias yuav hais lus rau koj no, tab sis mas saib koj tseem ntaus rog lom zem heev, hais lus rau koj tsam ib pliag koj swb rog, kuv thiaj tsis tau hais lus rau koj xwb os phooj ywg. Phooj ywg, tsis ua cas li os, tej nyuag game no ces kuv twb ntaus twb swb swb peb lwm lawm, thiab kuv twb nyuam qhuav swb kiag tag ntawd ces koj tuaj no xwb tsis ua cas li. Tej game no ces swb mas lawv qab pib dua tshiab xwb tsis ua cas li. Tuaj no muaj dab tsi os? Kuv tuaj no es tsis muaj dab tsi ntau thiab os, tab sis tag kis twb txog Valentine lawm, kuv xav tuaj yaum koj es kom koj xuas koj lub tsheb thauj kuv wb mus nram nroog mus yuav ib ob rev paj thiab yuav me ntsis khoom plig yuav coj mus rau hluas nkauj no. Ua phooj ywg, es tam sim txog Valentine ntag, cas kuv tsis paub li phooj ywg. Hais tsis txog mas tag kis kiag xwb ces twb txog hnub Valentine yog hnub kev sib hlub lawm os. Es kuv thiaj xav tias hnub no kuv tuaj yaum koj es wb mus ncig yuav khoom nyob rau nram nroog, tsam tag kis thiaj tau muab rau hluas nkauj no. Ho yog phooj ywg, nej cov muaj tus hlub mas nej niam tos ntsoov kom txog Valentine tsuag tsuag, nej yuav mus yuav paj los ua khoom plig rau nej tus hlub. Ho ntawm kuv ces kuv yeej ib txwm tsis quav ntsej txog tej nyuag Valentine ntawd li phooj ywg. Xyov Valentine zoo li cas thiab mus puas lom zem zoo li cas kuv tsis paub li. Ab phooj ywg, txhob hais li koj mas, txawm hais tias koj tsis muaj tus hlub es koj tsis yuav ib yam dab tsi los koj kuj lam ua kuv khub mus mas, vim tias kuv ib leeg xwb txoj kev deb deb thiab kuv los ho tsis paub lus zoo thiab, ib tsam kuv mus rau nram nroog loj loj thiab dav dav, kuv mus poob zoo ne, tsam kuv los tsis tau ces tag kis twb yog Valentine lawm kuv ho muab tsis tau khoom plig rau kuv tus hlub thiab tsam nws ho chim rau kuv ne. Ces koj lam ua kuv khub mus mas los. Ab yog phooj ywg, xyov li, nyuaj nyuaj siab thiab kuv yeej xav nrog koj mus kawg li thiab tiag, tab mas kuv thaum puag ta koj tsis tau tuaj kuv tseem ntaus game nkag hauv tshav rog no, kuv phob ntawd twb ua xov tooj rau kuv tias kom kuv muab cov tshis nram nkuaj nrad tso mus noj zaub thiab cab mus lab kom tas no, es kom kuv mus de zaub nyuj kom ntau ntau coj los cia thiaj tau pub nyuj no. Es vas thiv no ces peb yuav mus ua hauj lwm puag nraum lub roob laj qa nraud no, es tsis khoom nyob hauv tsev. Tab sis lawv kom kuv mus de zaub nyuj puag tim lub roob hav dub tid xwb. Lub niag tid muaj muaj phim nyuj vais hu hu neeg thiab muaj tsov tom tom neeg li, kuv ntshai ntshai li phooj ywg, xyov kuv yuav ua cas kuv tseem nyuaj siab kawg li, tsis paub yuav mus de qhov twg li thiab mas nyuaj siab kawg li tiag, es xyov ua li cas li os. Au los phooj ywg, yog tias koj tsis khoom no los tsis ua cas mas, kuv mam mus yaum npawg Nkaj nrog kuv mus thiab cia lwm hnub lwm zaus yog tias koj seej sij hawm no ces wb mam li mus ua ke. Ho yog tias koj yuav mus txiav zaub nyuj tim lub roob av dub tim na, mas koj yuav tau xyuam xim thiab ua nyuag tshaib os. Puag ta kuv nyuam qhuav hnov lawv hais tias hnub ib ntawd muaj ib pab kwv tij mus yos hav zoov tim lub roob av dub tim na, mas muaj ib tug phim nyuj vais tseem muab ob tug tos tuag kiag tid lawm thiab no mas kuv txaus ntshai heev li os. Qhov zoo tshaj mas koj yuav tau npaj ib rab phom ua koj luag, tsam muaj phim nyuj vais thiab muaj dab muaj tsov muaj tej tsiaj phem los thiaj tau tiv thaiv koj tus kheej nawb. Ua phooj ywg, niam muaj ntawd thiab ntag, ua cas yuav txaus ntshai luaj li phooj ywg? Kuv tsis paub li os, hnov koj hais no mas kuv ceg ris tshee tshee thiab zis twb yuav los li lawm os. Zoo kawg os, muaj niag Valentine no koj tseem tuaj txog no, yog koj tsis tuaj ces ntshe ib me chim saum no kuv tsis paub, kuv mus de zaub nyuj tid ces ntshe phim nyuj vais twb mag kuv muab lauj hnyuv tag li phooj ywg. Kav liam os, zoo no ces ntshe kuv mam li ua siab mus nram roob vaub kiab av dub nrad, mam mus los ob nyuag niag kav tsawb nrad xwb os, es tau cas ntshe puas chaw los phooj ywg lauj. Yog mas phooj ywg, tas li kuv xav mas qhov zoo tshaj mas koj txhob mus, ntshe nws yuav yog qhov zoo dua, vim rau qhov koj ib leeg xwb, ib tsam koj mus koj ho muab phim nyuj vais lauj hnyuv lawm thiab ces ho tsis muaj koj lawm thiab, ces kuv ho tsis tau chaw tuaj cuav zos los ua si lawm thiab. Es koj lam mus txiav kav tsawb nram roob vaub kib nqhuab nrad coj los pub xwb mas. Aw, li mas phooj ywg, txawm tias koj tsis hais los ntshe kuv yeej tsis pais os. Puag ta kuv hnov koj hais li ntawd ces kuv ces ceg ris tshee tas, zis twb tshuav los hauv ris ces kuv tsis pais os. Mus los tsam ib pliag ces kuv ho muab phim nyuj vais lauj hnyuv thiab ces Kuv lam ua siab mus xauj nram roob Koob Kib Nqhob na seb puas muaj, yog muaj los kuv los ob yam nrad pub nyuj ua ntej tso, tsis muaj no ces tos kuv phob los seb yuav ua li cas mam ua. Koj mus hais npawg Nkaj seb npawg Nkaj puas nrog koj mus, yog npawg Nkaj tsis nrog koj mus los thaum twg kuv xyeej wb mam li mus. Ua li mas phooj ywg, yog tias koj ib leeg xwb no ces kav liam tsis mus ces yog qhov zoo los. Nyob tsam koj mus ces koj ho mus lauj phim nyuj vais nyuj thiab no ces kav liam puas chawj es txhob mus. Thiab yog tias koj tsis khoom no ces kuv rov qab los, kuv mam mus yaum npawg Nkaj nrog kuv mus, cia lwm niaj lwm zaus yog koj khoom no wb mam mus ua ke os. Aw, ua li ntawd mas phooj ywg, kuv ib leeg ces kuv yeej ntshai ces koj hais ntawd ces kuv tsis pais os. Tab mas Valentine ib zaug koj kom kuv nrog koj mus yuav khoom plig yuav paj rau koj tus hlub no tab sis kuv hauj lwm ntau ntau thiab kuv nyuaj nyuaj siab li, kuv nrog tsis tau koj mus. Koj mam mus hais npawg Nkaj seb npawg Nkaj puas nrog koj mus tau li cas. Yog npawg Nkaj tsis nrog koj mus tau no ces koj mus koj ib leeg mas, qhov yog nram nrad Nyab Laj thiab Pob Thawj thiab Nplog xwb ne. Koj mus koj poob phem los nag kis xwb koj los txog, es koj mus tsev ces koj xyeej sij hawm koj ho rov qab tuaj saib kuv na. Li ntawd ces sib ntsib dua no phooj ywg, es kuv rov qab lawm, muaj sij hawm no los ho tuaj saib kuv tom tsev thiab. Hais yog, tej phooj ywg no es twb xav tias yog tus uas yus swm tshaj plaws thiab pab tau yus no los ho, cas txog thaum yus mus yaum kiag los nws haj tseem kom yus mus yaum tus pem tus tod tus nrad thiab no es tsis nkag siab li los. Cas zoo thaum yus muaj noj muaj haus mas hu tib tsab xov tooj xwb tiam sis tuaj tshwm nplawg ntia, mas nim tuaj noj qhov dab qhov tsau, ho thaum yus xav tau kev pab mas thaum tus twg los yeej tsis tau li. Tej phooj ywg no es yog zoo no xwb ces ntshe kuv yuav muab lawb kom tag, tsis thov ua phooj ywg mus ntxiv los. Txawm ua phooj ywg mus ntxiv los yeej sib pab tsis tau. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej uas nej tseem siv nej lub sij hawm los saib daim video no thiab. Yog tias qhov twg ua tsis tau zoo nkauj thiab tseem tsis tau zoo no los thov nej ho hais qhia kom thiaj paub pab pum kho rau tshiab kom zoo nkauj tshaj no yom. Yog tias nej ho nyiam raug daim video no thov nej pab nias like thiab subscribe kom peb thiaj tau saib lwm daim los yav tom ntej yom. Thov ua tsaug ntau ntau.